Ɛ luäŋ ni jɛn kä jiök ni yɛ bä kɛ com bä ɣöö banɛ ta̱a̱ banɛ jɛ lɛ guic kɔn ɛ ti cɛ cual thok duëël ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci do̱r ɛ bia bä bɛ ben ŋa̱r kɛ kɔn, bi do̱r ɛ ben bɛ ben ŋa̱r kɛ kɔn, thil mi car kɔn ɛ. Kɛ ɣöö gua̱c ci cär kɔn wä thi̱n kä gua̱c ɛ ciɛ pɛl kɔn. Go̱o̱rɛ ɣöö mɛ yuɔ̱th kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɔn lɛ yuth. Technology cɛ wä raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Technique jathin rɛy ɣɔaa. Luäŋ kɔn ti ŋuan kɛ läni kɛ tet kɔn. Luäŋ kɔn ruac mi lat kɔn duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱rdan. Mi cɛ wä wee pek mi. I don't know, kuec ma la lɔcdan wa nyɔtdä. Mi jɛ lɔn ku lɔc na la wä nyɔtdä mä Jubä mɔ. Cɛ kulu kui̱c. Komi ruac kɔn kɔn la guɛy ɛ ciɛ pɛl kɔn. Mi cɛ wä cop gua̱a̱m dɔ̱diɛn bi kɔn wä piny. Cɛ lɔcdɛ cɛ kui̱c. A dee jɔŋ yɛ ruacda ba gok. Mi bidio dee mɛ naan dɔ̱ŋ ci raan ɛ share ba wä nyɔk kɛ jek. Ba lɛ wä liɛŋ thi̱n mi jiɛk ɛ, okay, ba wä delete kä mi tɛm mi gua̱a̱m mi jek raan ɛ thi̱n bɛ lɛ wä käp kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Ɛ luäkä thil ma latdä. Ko ciɛ time ko tɛ ti lat kɛ kɛ na. Guic kɛ ni ma te cäŋ. Jɛn dee lat. Ɛ com ni jɛn ko banɛ thuk kɔn fa̱r kɔn nyiti kɛ gaatdi kɔn te tiani te ca rɔ̱diɛn cɔt rɛy bidio kä. La kɛn te kɛl kɛ kɔn lat kɛn ti jiäk la gaatdɛ kɛ lat ti jiäk kɛl kɛ manikiɛn tɔ cin wun te di̱t bilɛ bɛl ɛlɔ̱ŋ ko. Ca kɛ duac dual cikɛ ruac kɛ la raan ɣɔ̱ ba ɣä kuɛth kɔn. Ɛn in ɛ yiër kɛ jɛ ɛn kuëth. Whether kua cuɔ̱ŋdu walɛ dueru. Lipi jɛ. Ciɛ jɛn. Jɛn ɣöö te ram a gua̱a̱dɛ. Bi ram a ŋot bä ci dignity du ci bi päl kɛ ɣöö. I̱ bi wä te ni na gua̱a̱ kuëth bɛ tekɛ time ɣöö bɛ ben ɛn kuëth. Kä bɛ tekɛ time kɛ ɣöö ba mi gua̱a̱ ba la̱t. Kɛ ɣöö go̱o̱ri rɔ kɛ rɔ ba ɣöö dee rɔ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ci bi buni na cuŋä. But mi yɛ ben a la riɛk nuɔrä, okay, bi na ruac, bi mi lar bi a lar. Ko ci kɔn te waŋ ko̱r. Banɛ ruac a la nɛy te nan ti ci te waŋ ko̱r. Banɛ ruac waŋ ko̱r, kɛnɛ ruac a nan kɛ waŋ ko̱r. Ci kɔn kɛ bä mat kɛɛl. Ruac kɔn a nan. La nɛy tɔ guic kɛn kɛ kɔn safe. But cikɛ kɔn safe ko mi nɛ kɔn li̱w kɛ ci kɔn safe. Ko pil kɔn pɛny kä kɛ ko thilɛ kɛ bi raandu bɛ riak te ram a nɛ diɔk nɛ ŋuan nɛ dhiec nɛ kɔn cikɛ riak wi̱i̱ diaal te na thi̱n kä Africa ci nɛ kɔn li̱w thi̱n. Ma cieŋ yɛ ca kɔn nyɔk guur kä Uganda ci yɛn a ŋa̱c ci jur kɛ tɔ ci jur wä jiɛn ca kɔn näk ni thɔŋ mi la jur kɔn ku la gak kɛ kɔn wän ci kɛn nɛ kɔn wä näk ni kä Uganda. Can you imagine? Ŋu ta puɔ̱nydan ŋu go̱o̱r kɛ mi ba jek thi̱n ŋu la benefit kä wä nak kɛ kɔn. Ɛ benefit kä kɛ ɛ lose kä kɔn. An dee guɔ̱ŋ ni ruacdä thil gua̱ bä wä thi̱n lɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ruacdä mi ci wä rɛc cä gäk ɛ nin kɛ ci duɔ̱ɔ̱p cɛ rɔ lɛl kɛ la dɔ̱diɛn. An bia päläkä. Ba wä cäŋ. Ɛ jɛ ruac a latdä na mɔ luäkä thil gua̱ dɔ̱ŋ bä rɛ thi̱n mɔ bilɛ ben run bɛ lɛ bä loc kɛ mɔ ruɔ̱n ɛ kɛɛl. Kä mi thil mi luɔc kɛ thi̱n ɛ ba ku liŋ ni kɛ bidä. Kä ɛn banɛ kɛ ku liŋ bidä. Ani canɛ nɛ kɔn guecnɛ ni ɣöö kɛ bak di guecnɛ ni ɣöö ba rɔ̱diɛn protect di. Ɛ jɛn banɛ wä thi̱n banɛ manɛ idea ni kä kɛ whether cäŋ ci ruac kɛ kɛ. Bi ɛ la̱r ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ buuthi kɛ nɛ yɛ ti kä front line bɛ lɛ wä luath ɛ luäk ɛ di luäk raan. Ɛ jɛn dee lat nɔmɔ thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ani ba rɛ̈ nhiam bä yɛ päl wä kä ba rɛ̈ piny. Rol ɛ rol mi gɛr kɛ kɛ riath bä rɔ rɔ nyɔk kɛ gir bä wä cäŋ. Ɛ jɛn dee lat nɔmɔ jɛn ɛn nyimɔɔr wun nyɛ wal cä thuɔ̱k thi̱n ɛn nɔmɔ ɛ luäk kä ko ci kɔn loc kɔn bi jakä jiɛk. Min ci nyandɔ bä raar cä nɛn ɛ ɣöö tɛ mi cɛ piël thi̱n mi jiɛk. But banɛ ka̱m ni thuk kɔn cuɔ̱ŋ kɔn nɛy te la rep ŋuak. Ram mi ruac ni jɛn la support thilɛ riɛk. Bɛ na support thilɛ riɛk. Cu ram mi wä ri̱w ni duɔ̱ɔ̱r ca bɛ nhɔk ba ji̱ luäk. Kä banɛ rɔ dhil luäk kä community. Banɛ rɔ dhil luäk ɛ la thuɔ̱k. Okay. Banɛ rɔ luäk. Thil ram kɛl ba päl kä nuäär kä ŋuan diaal. Ɛ ɣän ni ji̱n ni ram mi dɔ̱diɛn banɛ rɔ luäk. La ɣɔnɛ. Ko ɣän cä duth thi̱n ɣöö banɛ a luäk. Ko ca ɣä kueth kä luäk cin bi lɛ dual kɛ jɛ. Ko ca luäk ca luäk. Ca ɣä kueth gua̱a̱m mi lueek ɛ na thi̱n. Ŋot ɛ cin bi päl. Dɔ̱ŋ bä ram mi dɔ̱diɛn mi tɛ lɔc mi dɔ̱diɛn bä jiäk mi ŋäc ɣöö la na lueek kɛ. Ci nɛy diaal ka̱n kɛ rɔm kɛl cä ri mɛn cɛ lat. Bä ram mi dɔ̱diɛn mi ca rɔm kɛ ɣöö dee na lueek. Bä lɛ ɣöö lueek kɛ ɣöö mi ca na lueek. Guɛyɛ dee ŋua wä jiäk. Dee ti ŋuan dee kɛ jiäk. Dee ti ŋuan dee kɛ jiäk. Ɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ lɛ wi̱c jiäk ram mi dɔ̱diɛn mi ŋäc ɣöö la na lueek. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱c ɣöö la na lueek. Ŋa̱c ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dui̱r kä ŋa̱c ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r liŋ. Cä kɛ te diaal tɔ. Min dee liŋ kɛnɛ min dee lueekä ŋa̱cɛ kɛ kɛ min dee yar ŋa̱cɛ. But ci yär dee kɛ duɔ̱ɔ̱r dee räth. A bɛ däk ni community. A bi community mɛ bɛ lia̱a̱ jɛ kɛ ciötdä ni. Dee la̱t ni mi lun ni nɛy kɔn ram kɛl. Face to face. Cu mi dee community mɛ kɛɛliw destroy bi na wi̱i̱ kɛ ciötdä ciɛn a go̱r. Ciɛn 100%, but ciɛn a go̱r cɛ te rɛy lɔaacdä. Ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri moc kɛ riɛk ni cɛn a nhɔk. Mi dee nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ wakä jɛ. Thok duël Nuäär kä ŋuanɛ bɛ wak bɛ nyuɔth lɛɛr. Cɛn ɛ nhɔk. Ŋuanɛ ɣöö dee wak nɛn kɛ raan kɛn ɣöö dee wak ni ram mi dɔ̱diɛn kɛ mi kualɛ lät kä ram mi dɔ̱diɛn dee a kulɛ wak ɛn cɛn ɛ go̱rɛ ɣöö bi na wak kɛ ciötdɛ kä Nuäär community. Bi wak nɛn kɛɛl kɛ na kɛ ma ci na jiäk ɛn cɛn ɛ bä tuɔk ɛn bi Nuäär kä ŋuan bɛ wak kɛ mi cä la̱t nɔ cɛn ɛ nhɔk. Mi la riɛk mi ba wä gɔ̱a̱r jɔɔt cɛn ɛ go̱r. Dueer kä kɛ luɔk kɛ Kuoth ɛ cak cɛn ɛ go̱r ɔ ba luk ɛ na. Bi na wak kɛ ciötdɛ nɛ mɛ dui̱r ɛn. Nɔ nɛy ti cop diɔ̱k ŋuan dhieec bi raan niɛn kɛ wi̱i̱ a bɛ mual kɛ yath piny kɛ ciötdɛ cɛ dueer mi jiäk. Nɔ gua̱a̱ni a raan dui̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ wak. Kɛ mɛ ca lät kä a raan cɛn ɛ go̱r bi na wak kä Nuäär community. Cɛ raan lät kä mi jiäk cɛn ɛ nhɔk. Ba gaŋ mi nhɔk Kuoth ɛ ba gaŋ. La ɣöö ba gaŋ ɣöö cɛn ɛ go̱r ɣöö bi nɛy ti cop dhieec kiɛ wäl wakä. I̱ gat ɛmɛ cɛn nɔ cɛn ɛ go̱r kä Nuäär community nɔ. Cɛn ɛ go̱r kä Nuäär kä ŋuan diaal ɣöö bi nɛy ti cop jɛn diɔ̱k wak kɛ ciötdä nɔ. Cɛn ɛ nhɔk. Gua̱a̱ni ɣöö ba lät kä duɔ̱ɔ̱r bi nɛy ti ŋuan kulɛ wak kɛ mɛ ca lät kä. Cɛn ɛ nhɔk cɛn ɛ bä la̱t. Mi nhɔk Kuoth ɛ cɛn ɛ bä la̱t ɛ jɛn kɛl mi bä woc kä nyinkä cäŋ tɛt ti kɔ̱ŋ ti riakä. Cɛn ɛ go̱r ɣöö bä tekɛ title ɛmɔ bi nɛy ti cop jɛn dhieec wakä ɣä. Ɛ gat ɛmɔ mɛ cuɛ na lɛl nɛ cɛn ɛ go̱r rɛy tekädɛ. Kä ram mi dɔ̱ŋ ɛ luäk ɛ pal wä cɛn ɛ go̱r ɣöö bɛ ben kä tiecdä. Ɣöö bi Nuäär kä ŋuan ɛ bɛ wakä. Kɛ ɣöö cä raan lät kä mi jiäk bɛ niɛn kɛ wi̱i̱ kɛ wäär rɛy gan kɛ kɛ ciötdä kɛ mi cɛ lät kɛ cɛn ɛ nhɔk. Cɛn ɛ nhɔk gua̱a̱ni a dueer ni mi dɔ̱ŋ. A dueer ni mi dɔ̱ŋ mi nɛy ŋaŋ ni yɛ kɔn raan kɛ thokda. Ɛ cäŋ bi nɛy rɔ näk bä yes. Ci ɣöö bi raan wak kɛ wäär. Ɣöö ram mi wak kɛ wäär mi ruac kɛ wäär kɛ ciöt ram mi dɔ̱diɛn kɛ mi cɛ yar. Bɛcɛ gua̱a̱ni ram mi nyieny yɛn face to face. Ram mi ruac yɛn in person ɛ jɛn gua̱a̱ni jɛn kä ram mi wak kɛ ji̱ kɛ wäär mi nin kɛ ruac kɛ ciötdu. I̱ ca duundä yar ɛ ŋaŋak. Cɛ gɔaa. Wäär ɛ jɛn gua̱a̱ wä kumä kɛɛl mi ci Kuoth ŋuak diaal la̱th thi̱n bi na yiëëkiɛn pal piny bi mi lat i̱ bi ɛ lat. Ɛ bi Kuoth ɛ liŋ cäŋ däär la but ɛ kɛ ral. Ci duɔ̱ɔ̱r dee kuɛn ɛ bɛ gɔaa ko̱tɛ mi kuci jɛn jɛn. Wäär ɛ jɛn gua̱a̱ ci Kuoth ɛ rial kä ŋuak diaal lat kɛ kä thi̱n. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal ci Kuoth kɛ rial kä ba kä lat. Te lat kɛ kɛ muɔ̱th muɔ̱th cɛ kä la̱th guɔ̱m i̱ ca̱r. Känɛ kä jakä ba kä lat kɛ kɛn. Kɛ jɛn wɛyɛ rual na wi̱c ca̱r ni wä. Kɛ bɛ kɛ kulɛ käp bɛ kulɛ tɛm mi guic ithin. Känɛ kɛ lath rɛy kä ti lät kɔn kɛ rual kɛ cäŋ dɛr ti. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱ dee pek thin wä duundɛ ɛ com bä rɛ̈ nhiam. Video dee cɛ wä rɛc bä wä nyɔk ɛ ciek ram ciɛ ciɛrɛ bä wä jek mi tɛm wä raan ɛ jek ɛ jek thin. Mi ti kä peth dhal a wä ji̱n pɛrɛndä bi ɛ luɔc ɛ jiɛk ɛ min cɛ lat. Kä mi gɔaa kɛ ji̱ bi ni kɛ jɛ. Bä cu guic ni jɛ la wä gɔaa bä nɛn bä kä ji̱ kɔmɛni. Ram a te mi lo̱k thi̱n ɣän bɛ wä loc rɛy kɔmɛni bä wä nɛn kɛ bä kɔmɛni bä kɛ wä kuɛn. Wä kɔmɛni kɛn gua̱a̱ la guic na thi̱n. Ram mi lɛl mi jiäk kɛ ram mi nhɔk duɔ̱ɔ̱r biɛ nɛn ɛn gua̱a̱ mɔ. But ca ŋɔak diaal nhɔk kɛ cäŋ kɛl mi bia ŋa̱c kä ca ŋɔak diaal lo̱k kɛ cäŋ kɛl. Kä ci ŋɔak diaal gɔw kɛɛl kɛ cäŋ kɛl. Kä cikɛ jiäk kɛ cäŋ kɛl. Tekɛ kɛ ni̱nkiɛn kä tekɛ kɛ thaanikiɛn. Okay. Ɛ jɛn dee lat nɔmɔ ɛni bɛ rɛɛ nhiam. Bia tekɛ mal. Kɛ wäär raan wee wäärä bɛ wee bakä nɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Wi̱i̱n ti go̱o̱l wä kä Africa. Ɛni bia tekɛ mal. But anyway cɛn go̱r wä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth bä wä kɛ bä wä kä website ta̱a̱ guic guɔ̱rä kɔr. Nyandɔ guɔ̱rä kɔr ram ɛ te piny ɛ ma thiek ɛ waŋ ko̱o̱rä. Go̱r wä bä te kä lany bä guic bä mat kɛl kɛ nyin kä te latdä. Lɔ bä guic ni nɛ ti te piny cin go̱r te mi guɛcä kä käl gät right now. Bä guic kui̱c mi bä guic ni lany wä kɛ na piny ɔ ɛ leŋu. Kä Nuäär kä ŋuan diaal wä kedi jɛn bä guic ni kui̱c mi. Kɛ pay ɛmɛ bä guic ni kui̱c mi thil mi go̱r mi guɛcä kä käl gät. Thil mi go̱r kä guɛcä käl gät bä guic gua̱a̱ mi piny. Ɛ jɛn ɛ dee lat duundɛ ɛ com cä thuɔ̱k. Thil ram mi go̱r mi gaak kä jɛ. Thil ram mi go̱r gaak kä. Ɛ jɛn mi diaal mi ci kɔn jiäk kä kɔn diaal kä kɔn. Tɛ ram mi a li̱w gua̱dɛ mi ca̱ri mi ci te waŋ ko̱r kä kɔn nɔr ja li̱w ni tɛ mi ruac kɔn. Ci kɔn ɛ nɛn ja cuc ni tɛ gua̱ mi ca̱r. Ja li̱w ni gua̱ mi ca̱r ɛ cäŋ ciɛ front line. Nɛ kɔn li̱w kɛ gua̱ mi ci ca̱r. Päliäkä. Päliäkä. Päliäkä sister bä ci cual jɔk tɛ bä thuɔk ŋuɔk ni video cɛ lath rɛc. Ci hay ci duɔp ci gɛr cɛ rɔ lɛl kɛ lat ma dɔ̱diɛn. Ya dee ra rom kɛ thurbil cɛ mal gak rɛc quick ka na la lär go̱r ni wä bä kulɛ gut. Bä ci jek tɛ. Jɛn dee lat nɛ kɔn ka li̱w ni gua̱n ti ca̱a̱r. Ka li̱w ni gua̱th ti ca̱r ŋäc jɛ ɣɔw cɛ jiɛk kɛ economic. Tɛ gua̱th ti ca̱r ti go̱o̱r yio̱w. Tɛ gua̱th ti ca̱r ti go̱o̱r yio̱w right now. Tha̱a̱ŋ video ni cakɛ jek ti ca tac bä. Brother Gaj Bol cɛ ruac. Cɛ rɔ mi cɛ ji̱ luaak Kuɔth cɛ kɛ cɔl kɛ kui̱ dho̱l dee tekɛ Libya. Wäŋ kɔn ci da̱ŋ ni kɛn kɛ ti guic kɔn kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Wäŋ kɔn cikɛ ga̱a̱r, cikɛ ga̱a̱r. Wäŋ Nuääri cikɛ ga̱a̱r. Kɛ ɛn i̱ kɔn ɔr. Ɛn i̱ kɔn ɔr li̱w Nuäär thi̱n. Min tekä Libya gua̱a̱mɔ ciɛ mi tɔt. Kä tharɛ bɛni kä Jubɛ. Kɛ duŋ kä na dhia̱c thɔŋ mi ci gaatdɛ kɔn dee wä riaw. Gaatdɛ kɔn kɛ gaatdɛ buɔ̱m buɔ̱m dee dee wä lat kä Nuäär community. La nyuun ɛ wi̱cdɛ mi ca car kɛ wäär kɛ ci do̱r mi di̱i̱t cɛ riaw baaŋ. Kɛ kui̱ ram mi kui̱c muksuliɛ. Ɛ ɣöö kui̱c muksuliɛ ciɛ mi tɔt. Yɛri ti ŋuan. Kui̱c muksuliɛ kä ram a käp kɔn dhɔran. Kä Junub. Cɛ cieŋ cɛ yar. Ɛ jɛn a riaw kɛ gaatdɛ kɔn. Gaatdɛ kɔn dee la rɔ̱diɛn a kap kä rɔ̱diɛn bi ram mi ri̱cdu. Bi ɛ la ŋuädu. Kä te dhɔrun thɔŋ mi wa mi duac kɛ jɛ mac ji̱n a jäl thɔŋ mi liɛt a di̱t a jäl gaatdɛ. Rɛy ca̱ŋ, rɛy ca̱ŋ, rɛy ca̱ŋ, rɛy ca̱ŋ. Liɛt a di̱t da̱ŋ rɛy rɛw. Rɛy buɔth. Tɛ ti cä guic pan gɛyɛ mɛ dɔ̱ŋ juɔk a ci wä. Kuecä ma ca tha̱a̱r rɔ̱diɛn mi da̱a̱kä kɛ kuba in ti nyin tian ti ni̱n. Mi ci wä car yɛ wi̱du nɛmɛ la. Wi̱dɛ la mal leth kɛ gua̱a̱t tɔt. La go̱n ɣöö dee kɛ ruɔ̱c kɛ nɛy te däk thɔɔth ɣöö da̱n dee kɛ ruɔ̱c kɛn diaal. Mi la̱ŋ kɛ ru̱ny. Ko bɛɛkä kɛ. Ɛn destroying jiäk ɛmɛ mɛ wä gaat ja̱r rɛy li̱t ɛmɛndaanä. Bi lath ködä la kɔt kɛ kal. Ka Morocco. Ba gal a wä kap piny. Jäl ji̱ kumɛ puɔlith bɛ ben bi gaat kɔt a bikɛ wä nhial. Yɔ mi cikɛ kulɛ cop i̱ kɛn ŋa̱cni wä cikɛ cop a cikɛ kɔt a cikɛ kulɛ wä nhial bikɛ cop kut gaan. Yor a yor gaat rɔ piny kɛ jɛ. Kɛ ji̱ ɛ nyuɛny. Gɔn nyuɛny piny bɛ ji̱ yuɔr piny bi bi̱i̱ lɛ duɔth bi puɔ̱nydu riŋ kära bi war lɛ duɔth. Ku ji̱ gua̱a̱r riŋ thi̱n lɛ la kɔt kä kundhur bɛ lɛ wäkɛ piny jiɛɛn. Gua̱a̱m mi di wä rom kɛ muɔl mi di kac thi̱n di ria̱r a gua̱a̱mɔ. Wala ci tha̱a̱ŋ yɛn bä raar kä nɛy ti la guacä bä. Nobody knows. Rɛy yiër wee pit gua̱a̱mɔ la wupɛ ni kɛ yiër wup. Ŋäc yɛn ɛ ciɛ mar la kui̱ny mi ci riɛk te thi̱n ɛ gul cɛy-tan ɛ guuri kɔrɛ. Ɛn duat ɛ duat kɛ jɛ kä South Sudan jɛn wä gaat guɔ̱rä thäŋ mi. Kɔn ɛ ta̱ kän kɔn ɛmɛ liŋ ɛnɛ kɛ naan ɛ wal. Ko ci dhɔran cɛ dak ci ram rɔ kueny gua̱a̱dɛ ci ram rɔ jiök gua̱a̱dɛ ci ram rɔ jiök gua̱a̱dɛ ci ram rɔ jiök wɛy mi cuth kɛ jɛ la kakä kɔn la ley. Gucɛ ŋu ba kulɛ jiök mi te gaari ti te wä kä Libya dee dhɔr dee wä yath piny kɛn tɛŋ kɛ ti ri piny tɛŋ kɛ ti ri yiër. Li̱w kɛ yiër li̱w kɛ rɛy kam duɔ̱mni. I don't know. Thilɛ subject ɛnɛmɛ. Kuay. Cäŋ niɛ mëë ci tuɔɔk kä Bunyɛ ni kän kɛ cu tekɛ ta̱a̱ cä nɛnɔ kä South Sudan. Mëë ci tuɔɔk kä Bunyɛ ŋäc kɔnɛ. Känɛ cu känɛ wee pit inɔ ciɛ duun South Sudan mɛ. I̱ wa kä go̱rɛ ma gaat ti nyin tiani ti dap kɛ ni kɛ män ti ruet kɛ män ti pay dap kɛ dɔŋ ti di̱t. Dɔŋ ti di̱t ti ci na dap. Dɔŋ ti di̱t ti kui̱nyniɛn ti la̱t kɛ ti. Kä raan mɛn i̱ yio̱w South Sudan ba wä näk ni rɛy duëëlɛ. Känɛ cu tuɔɔk ɛnɔni kä wi̱i̱ ti kɔŋ ti ci dak. Nɛɛnɛ yɛ kä ji̱ South Sudan. Nakä gaat ti tiam ti pay dap, nakä pay dap, nakä ruet, nakä nyier ti tiam, nakä dhɔɔl, nakä nɛy ti di̱t, nakä gua̱nikiɛn. Pa̱thkɛ jɛ nhiam, tuɔɔkɛ jɛ piny, wee däär, wee kä guutdɛ, guut, wac, kɛ käp, kɛ ŋuk, kɛ ŋuäk, kɛ läŋu. I don't know. Ti diaal ala kɔn ca kɔn ca̱a̱t kɛ, kua kɔn la ca̱a̱t kɛ ley. Ca̱a̱t kɛ kɔn kɛ reptile. Ala ŋuk ni rɛc mi kual ŋuk rɛc jɛ, mi la ŋuk kɛ rɛc mi ba rɛc ba da̱a̱k. Anɛ mɛ ba wi̱cdɛ kam ŋak, ba ŋuäkdɛ kam ŋak, ba wacdɛ kam ŋuk, ba käpdɛ kam ŋak. Ɛ jɛn dääk ɛ da̱a̱k kɛ nuääri. Kɛ yɔɔn bi gaat ti tian ti la generation ba kä cu lɛl ala gaat ti tian bikɛ yɔa käpni. Bi manikiɛn ɛ wacnikiɛn, bi gua̱nikiɛn ɛ ŋuakiɛn, bi dɔŋkiɛn ɛ wuɔth rɛc. Ɛ jɛ la lɛl kɔn kä South Sudan. Dual kɛ jɛ mäni lia̱a̱dan lɔ la ki̱i̱ raan mä ram bi wä li̱w bä mi dee wä näk bä ni rɛy ko̱rɛ dan dɔl a tok bä mi cɛ ben wi̱i̱ nuäärä la wä näk nuääri. Cɛ rɛ kɛ näk leni ɣä. Kɛ guic ɛ guɛc kɛ jɛ do̱r ɛ go̱o̱l tɛ dho̱l mi do̱ny. Ɛ kä do̱ny, ɛ kä do̱ny, ɛ kä do̱ny. Ɛ kä do̱ny. Bi raan do̱ny dee wä cuɔt ni piny muɔ̱ɔ̱n. What I see. Kɛ guic ɛ guɛc kɛ nɛy dee kɔn dɔny kɛ ni lia̱a̱diɛn. Bi raan do̱ny dee wä cuɔt ni piny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Piny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi thurbil cuɔ̱ŋ thi̱n. Bi raan ra̱w dee wä cuɔt ni thi̱n kɛ nɛy dee kɔn. Nɛy dee kɔn cikɛ dan. Cua diɛɛr kɛ kɛ. Ci riwdiɛn ca kɛ bi nyɔk kɛ nen kä Jubɛ, believe or not. Ca riwdiɛn bi nyɔk kɛ nen kä Jubɛ. Ya, a pal kɛn ɣän bä wä guic kä lany ni. Ma wä bä wä kɛ bak tän. Banɛ kɛ liɛŋ. Ya, bä yɛ pal wä yɛn ciɛ maar te gɔw. But ci lɔcna cɛ tɛth, lɔcdɛ cɛ tɛth. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ram mi a jɛn tɛth lɔcdɛ ni mi ŋäcni jɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Kɔ mi la tɛth kɔ lɔcna mi thiek na kɔ duɔ̱ɔ̱r ciɛ nɛy te thiek kɛ jɛ tɛ ŋäc kɛnɛ. Dee na riŋ kɛ kui̱c mɛ. Kiɛ dee kɛn ben kɛ thaak mɛ te nɛ mɛnɛ kɔn nɛy te nan. Ci kɔn ŋäc dee kɛ cuŋni nɛy. Ci kɔn ŋäc dee nɛ kɔn wä thi̱n idi. Ci kɔn ŋäc i̱ kui̱c idiɛn dee buɔkɔ. Ci kɔn ŋäc i̱ te ŋuudi. Jɛn ku lɔcna la yɛr la bäkɛ wi̱na moc wi̱na kɛ bak la wi̱lɛ wi̱dä. Wi̱dä wi̱lɛ. La wi̱lɛ wi̱dä. Ya, ni bä yɛ pal wä. Guɔkɛ ni video dä. Duɔp cɛ rɔ ruath kɛ ruɔth mi jiäk mi lan. Ala guɔkɛ ni video dä. Bä wä cam. Kɛ nyiŋ cikɛ wä kä birthday bä kɛ la wä luɔr kɛ kɔr thaani. Ani bä yɛ bia te mal. Banɛ la wä guic kɔn diaal kɛ kɔn diaal guic kɛ media. Guic ni ma tuɔk. Ani bia te mal in ci ma te gɔw. Thank you so much. Yɛ pala wä.